Yang găp djuai ania pul găp khăp iêng găp dŭng ih hmư̆ sang đŭng săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lŏn ala. Snăn găp ania pul ah si ngă drei ƀuh klei măk ƀai kơnuk kơna Yuăn klin, klei ktư̆ juă kơnuk kơna Yuăn klin amâo thâo hrăp amâo thâo mdei ôh msĕ snăn. Snăn yơh anei kâo čiăng ih êmuh ih dê. Msĕ si ti ƀuôn Briêng A, xã Ea Knuếch. Snăn ti huyện Krông Pač, tỉnh Đắk Lắk, mâo sa čô Đêga drei ti ƀuôn Briêng B anăn nao msĕ si tlŏ êa drao vaccine. Ñu nao kơ kiêng. Nao kiêng ih. Leh kiêng tlŏ êa drao vaccine. Anei, leh tlŏ êa drao vaccine anăn mâo klei truh, mâo klei djiê. Ƀiădah sang êa drao Tây Nguyên amâo chịu ôh. Msĕ si kơ klei djiê anei. Msĕ si, kâo čiăng ih êmuh ih, msĕ snăn. Snei tlam brơi kâo, jum ƀĕ tĭng kơ, kâo ƀuh lŏn đang đăng hlăm Facebook. Kơ klei ñu lač tăn ñu pia uống êa anei, uống, ñu pia anăn ơi tăn anak ñu kơ čudah anăn. Kơ trách nhiệm ñu si bác sĩ amâo mâo chịu trách nhiệm ôh. Kơ čudah anăn anak ñu kiêng ngày mùng 3. Truh ngày mùng 2 ñu nao. Truh ngày mùng 3 anăn anak ñu kiêng anăn hrơi dua hrơi đôč. Năm sửa bình thường đôč. Leh anăn si ngă mơ̆ng tlŏ vaccine ñu êmuh ôh sức khỏe ñu anak ñu 2 kilogram đôč. Snăn truh anak ñu mâo klei ruă hlơr hlơr ƀiă ƀiă anăn mâo klei kjăk anăn msĕ si ñu nao bác sĩ, bác sĩ lač amâo mâo ôh jua anăn. Đổ thừa lač anăn amâo mâo sôm năm ôh. Snăn miêm ôh jing ƀu đu ôh. Snăn ñu ngă kjăk. Leh anăn truh kơ tim, truh kơ gan, truh tơ anei, tơ anei ti anăn ñu, tin nhắn anei, tin nhắn kâo nhắn tin tơ ñu, ñu hưn dah kơ kâo anei. Jing kâo đăng đĭ hlăm Facebook mlam brơi tơpăng ñu giăm 12 mông kâo mkra dŏ anei. Snăn kâo kơmĭt dah kơ pô dôk hlăm čar Mi dih. Ƀiădah drei ayŏng adei drei čang ngă mơ̆n jŏm thư mơ̆n. Kơ jua dah kơnuk kơna Yuăn anei ñu ƀu uañ ôh kơ anak Đêga drei. Kâo ênguôt snăk, anăn kâo brei răk hlăm tui kơ tui, lu tui si ñu čih anei. Tui gŭ anei. Răk tui anei hă? Brei răk tui, tui anei. Tui tui mơ̆ng anei, mơ̆ng anei. Tui mơ̆ng anei tui mơ̆ng dlông tui mơ̆n. Snăn tơ anei jing kâo čiăng răk klei anei jing hŏng klei Yuăn. Snăn ñu lač tơ anei, Bệnh viện Đa khoa Tây Nguyên Đắk Lắk thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng cho hộ gia đình họ Sra Ayun và Lương Văn Trang trú tại Buôn Briêng B. Họ và tên, họ Sra Ayun, tên gọi khác là Mẹ Bim, sinh ngày 25 tháng 3 năm 1991, địa chỉ 127 Buôn Briêng B, xã Ea Knuếch, huyện Krông Pač, tỉnh Đắk Lắk. Lương Văn Trang đưa vợ đi sinh con ở Bệnh viện Tây Nguyên vào ngày mùng 2 tháng 8, 2024. Hai vợ chồng Lương Văn Trang đi xuống Bệnh viện Tây Nguyên buổi chiều khoảng 15 giờ đến 17 giờ 50 là nhà em chào đời lúc 17 giờ 50 ngày mùng 2 tháng 8, sinh ở Bệnh viện vùng Tây Nguyên. Sáng mùng 3 tháng 8, bé vẫn uống sữa bình thường. Sau đó khoảng 8 giờ, bác sĩ khoa sản kêu đi tiêm phòng vaccine viêm gan B mà không tư vấn cụ thể, chỉ nói là tiêm chủng, nếu các bé có xảy ra hiện tượng gì thì thông báo cho bác sĩ ngay. Rồi tới ngày 11 giờ tối, tới 11 giờ trưa mùng 3 tháng 8, bé nhà em bị sốt nhẹ, em thông báo cho bác sĩ đó thì bác sĩ nói không sao. Họ báo là không sao, bé uống không đủ sữa nên mệt mỏi thôi. Rồi bác sĩ đó búng tay, búng chân, bảo là bé phải khóc thì oxy mới lưu thông được. Xong vì bác sĩ đó bế bé về phòng, kêu mẹ Bim ráng nắn sữa. Ráng nắn sữa được khoảng một thìa rồi đút cho bé uống mà mặt bé tím tái. Em mới yêu cầu đi cấp cứu. Khoảng 5 phút sau, được chuyển từ phòng thai sản xuống khoa nhi hồi sức. Và em nhận được thông báo là bé uống sữa non không tiêu, phải tiến hành hút sữa hết rồi. Mãi đến 23 giờ, đến 00 giờ thì em được kêu vào và được bác sĩ khoa nhi thông báo là bé bị nhiễm trùng huyết, cộng thêm suy tim, suy thận. Sau đó bác sĩ đưa bé vào phòng thở oxy bằng máy và bác sĩ theo dõi đến 3 giờ sáng thì họ thông báo cho em là con em bị tim bẩm sinh và nhiễm trùng máu với tình trạng rất nặng. Rồi đến 9 giờ 20 bé nhà em mất ạ. Em có hỏi bác sĩ thì họ bảo nhiễm trùng từ trong bào thai, còn tim bẩm sinh nữa. Trong khi đó, bé nhà em được siêu âm xem có bị dị tật không thì bé bình thường, không có gì. Snăn găp anai jing pơlah, anai jing, anai, tơ anai anai, rup digơ̆ anai, djai đah anai dih, msĕ snăn, snăn, găp anai jing pul, snăn tơ mơ̆ snăn. Si ih ƀuh tơ anai. Kâo ƀuh anŭn tơlơi anai ñu pia anŭn mơ̆ djơ̆ ôh. Kâo mĭn thiếu trách nhiệm, ñu mơ̆, si mơ̆ bằng cấp chuyên môn ôh. Ih lŏ ñu lĕ anŭn kơƀah kơ ia kơsâo. Lĕ anŭn, lĕ ƀah ia kơsâo lĕ ñu brơi mĭ kơ, phòng brơi kơ mĭ kơ djet. Năm. Brơi ñu năm lĕ anŭn. Cuối cùng ñu lĕ tăn, msĕ si ñu lĕ, bắt đầu ñu truh kơ dŏ ñu lĕ bệnh tim anai dih hă. Đào siêu âm ñu. Siêu âm bệnh dŏ anŭn thai là bình thường. Không có dị tật bẩm sinh. Không có dị tật bẩm sinh. Tại sao lĕ anŭn ñu pia nhiễm trùng anai dih, bào thai anai dih, ƀu lung tung hết. Nhiễm trùng máu ở đây. Kâo mĭn anai sang bệnh viện anai ñu không đáng tin cậy. Lĕ không có chịu trách nhiệm, không mơ̆ trách nhiệm ôh jing. Ñu brơi, msĕ si ñu čih ñu laĭ tăn, ñu hưn dah ñu laĭ tăn. Brơi nao dŏ ñu pia tiêm vaccine, ƀiădah mơ̆ mơ̆ ôh về tình hình cụ thể, cụ thể, kơ tơlơi sức khỏe như thế nào. Snăn tơlơi anai ñu pia Yuăn pia hoang đường kâo ƀuh. Tơlơi đe drơi ñu čang ngă snăn ngă, ngă snăn, sang kơ ênguôt snăk. Snăn tơlơi anai drơi mơ̆ mơ̆ đĭ lač ôh. Tơlơi anai ñu mơ̆ mơ̆ jing ôh. Tơlơi anai ñu pia anŭn kơnuk kơna Yuăn anai ñu duah mơneč, msĕ si Yuăn pia anŭn mượn gió bẻ măng. Mượn gió bẻ măng. Čăm djai anăk Đêga drơi. Snăn kâo ƀuh. Yơh lĕ. Snăn yơh jih jang tơlơi anai drơi ƀuh găp anai jing pul ah Yuăn lui mơneč anai mơneč dih hă. Ñu ƀu mdjai lui mơneč dih mơneč dih. Snăn ênguôt snăk. Ih lâo dih ăt snei mơ̆ jing, nao ih đe drơi nao blač prôč ih ƀeh. Ti krĭng ƀuôn Tơng Jŭ. Leh ñu iâu kơ ñu hưn hĕ, mô̆ ñu djai leh. Snăn leh iâu hưn anŭn jing blač prôč ih ƀeh, thường thường arăng blač mơ̆ mơ̆ ƀuh mơnuih djai ôh. Anai blač anai hlŏng djai tăm. Leh djai anŭn si ngă, drơi ƀuh. Ba wĭt kơ sang, dơr dŭm anai Đêga drơi Yuăn. Yuăn mơ̆ uañ ôh mơtam anai msĕ mơ̆. Ñu tlŏ ia drao, ñu dlăng jih djăp mta arăng hao, ñu dưi tlŏ kơ ñu mơ̆ dưi tlŏ ñu lui ƀuh yơh. Dŏ anai drơi ƀuh gây ra dơ̆ng mơ̆ng dŏ, ñu tlŏ dŏ ia drao anai jing. Msĕ si dŏ ñu pia dŏ tiêm dŏ ia drao dŏ viêm gan anŭn ƀuh yơh. Dŏ anŭn anai gơ̆. Tơ anai ñu laĭ tăn. Ñu laĭ tăn, ñu laĭ tăn, tơdah anŭn mơ̆ tơlơi anai dih anŭn, brơi báo kơ ñu ngay. Báo ngay. Ƀiădah gơ̆ anŭn truh tới kơ 11 giờ trưa anŭn, mùng 8 tháng 3 bé nhà em sốt nhẹ, gơ̆ laĭ. Em không thông báo cho bác sĩ đó, thì bác sĩ nói không sao, ih ƀuh mơ̆. Họ bảo là không sao, bé uống không đủ sữa, ih ƀuh mơ̆. Cuối cùng là không đủ sữa, nhưng mà tơgŭ anai ñu laĭ thiếu oxy leh anŭn bệnh tim bẩm sinh tùm lum hết Yuăn pia. Ih ƀuh mơ̆. Anŭn kâo mĭn anŭn mơnuih bác sĩ anai anŭn, mơ̆ brơi ñu dŏ sang ia drao anŭn, không cho ñu pia hành nghề trong bệnh viện đa khoa. Nhưng mà tiếp tục hành nghề là tiếp tục ñu pia anŭn gây hại cho người khác thôi. Đúng rồi. Msĕ si ba mrâo anai anŭn, tổng thống Donald Trump arăng ám sát anai dŏ ñu pia giám đốc cảnh sát anŭn, FBI anŭn. Ƀu djơ̆ ngă ƀu huăn ôh tha đuổi. Đuổi, yơh lĕ. Snei mơ̆, čang brơi đuổi, một là đuổi, hai là giám đốc bệnh viện đa khoa anai phải xin lỗi, phải bồi thường. Brơi mai táng kơ gia đình Sara Ayun anai. Sara Ayun, yơh lĕ. Ti ƀuôn Priêng B anai. Lĕ snăn kâo ƀuh. Yơh lĕ. Snăn anai ñu djơ̆ mơ̆ hă? Yơh lĕ. Ñu xin lỗi gia đình. Yơh lĕ. Sa dua lĕ jing ñu chịu dŏ si ih nua anŭn. Yơh lĕ. Brơi ñu chịu yơh. Bồi thường mai táng anai dih. Bồi thường mai táng lĕ bồi thường dŏ si ih nua kơ anŭn. Yơh lĕ. Snăn anai ñu djơ̆. Ƀôdah ngă snei mơgi dih ñu lŏ, mơgi dih ñu lŏ. Sa anŭn dua lĕ, tlâo dơ̆ng lĕ, bác sĩ anai ñu thiếu trách nhiệm. Phải dŏ cách chức ñu. Brơi ñu đình chỉ công tác. Čưh bruă ñu, mdơi bruă ñu. Brơi ñu wĭt hlăm ƀuôn sang, tơm anŭn yơh. Dah lui nanao ƀuôn sang djai nanao snei kơ. Ñăt ñu Đêga drơi. Tlam brơi kâo nhắn tin hăng dŏ Lương Văn Trang. Ñu nhắn tin anai mơ̆, ñu nhắn tin ôh. Ñu lĕ ba sang Êa Drao mơ̆ ñu đih. Ñu ba anak ñu nao kơ plŭ anai dih. Leh ñu laĭ tăn bác sĩ anŭn thâo bác sĩ ñu laĭ tăn ƀu thâo anăn ôh. Ƀiădah hră mơar ñu brơi mơ̆ hră mơar mơ̆ anai. Hră mơar dŏ ñu tin nhắn ñu brơi mơ̆ anai. Kơ lăng tin nhắn ñu biă. Tin nhắn ñu msĕ si ñu brơi dŏ hră ñu pia mơ̆ mơ̆ anăn ôh, mơ̆ mơ̆ tơ giá trị ôh jing ră pia. Anai, anai. Anai, anai hră, anai hră. Anăn bác sĩ anăn. Anai hră, mơ̆ anăn bác sĩ mơ̆ hră snei mơ̆ng lah. Ih lăng hră anai. Ƀu klă mơ̆ si ñu dŏ, ih dŏ, dŏ brơi lăng anai. Klă mĕt lah. Klă mĕt lah. Pŏk ngăt. Kơ ñu kơ anai. Mơ̆ anai tiêm vaccine B kơ anai, cho trẻ sơ sinh. Mơ̆ ƀuh lah, mơ̆ ƀuh dŏ. Ƀuh anăn ñu anăn kơ ƀuh, ƀuh anăn, anăn ñu. Kâo ih mơ̆ brơi ñu cung cấp thông tin đầy đủ kơ kâo ƀiădah anai. Ñu mơ̆ mơ̆ thông tin lŏ, jing thông tin anai đôč ñu lah. Bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên anai, bệnh viện khoa vùng Tây Nguyên. Ƀiădah mơ̆ pô ký ơi ƀu mă, tơ kơ sing kơ anai. Số tiêm chủng cá nhân. Cá nhân đôč, ƀu mă. Snăn jing ñu, ñu tách leh jing. Ñu tách jing, ñu ngă anai jing mơ̆ mơ̆ bằng chứng, jing mơ̆ bằng chứng tố cáo ñu, tố giác ñu. Yơh leh. Anăn ƀuôn sang hrơi adai tơdah nao tlă nao sang Êa Drao anai kiăng weng anai dih anăn, ih phải cẩn thận biă arăng biă. Leh anăn ñu msĕ si ñu ngă anăn ñu ngă si klei nač. Čang brơi mdjiê anak Đêga drei. Bi rai anak Đêga drei đôč. Yơh leh. Snăn anai drei ƀuh dŏ anai, ih lăng anai, bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên ñu phải mâo chữ ký tơ anai. Mơ̆ ôh. Mơ̆ mâo ôh, ñu mâo mă con dấu, ih ƀuh yơh. Yơh, trưởng, ñu tách leh anai jing. Trưởng trạm y tế anai, ký đóng dấu, ih ƀuh ký mơ̆, ký đóng dấu, ih ƀuh ký ôh. Ti anai, niêm phong ñu, kơ phong đôč. Anai, ti ƀuh djŏ anai. Số tiêm hành nghề mơ̆ đu djŏ djŏ bel. Msĕ si mtih anăn phung anăn, lĕ anăn hăm răng mơ̆ bel mă thân gơ̆. Ih ƀuh mă. Hành nghề mơ̆ đu, mơ̆ djŏ pia anăn, ƀu mơ̆ bằng cấp ôh. Lah. Čŏng ñu ngă ƀai yơh, tơ ƀuh snăn, snăn ngă ƀai. Snăn. Snăn tơ anai, mông jih leh, hlŏm jưh mdei, dua ayŏng adơi bi mni lač jăk lu, kăp lŏ dlăng sang đŭng săp, blŭ Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih.